Syalom ras mejuah-juah man kerina Moria GBKP kekelengen kami. I bas paksa enda rikutken i ja kita tading, salam keleng ate, damai sejahtera i bas Dibata nari menjadi sumber kekuaten ras kemalemen ate i bas kita ndalani kegeluhenta. Moria kekelengen kami, i bas kesempaten enda kita ibereken Tuhan kekelengenNa si mbelin, lako ngajari kita guna menempatken kegeluhen si lebih baik di hadapan Tuhan. E maka i bas paksa enda menyongsong pelaksanaan PA Morianta i bas inganta sekalak-sekalak, si pindo lebe gegeh man Tuhan, gelah erlayas Kata Dibata enda ngajari kita, pengasup kita, pengangkanta semakin banyak dan semakin diperkaya oleh pertolongan dan pekerjaan Roh Allah yang bekerja di dalam diri kita. E maka si pesikap ukurta ersada kita i bas pertotonta. Bapa kami si mada kegeluhen kami, ikataken kami bujur i bas keleng ateNdu si tetap banci aloken kami. Ketedehen ate kami, o Bapa, lako banci ipesikap kami diri kami, lako ikut kami ngorati kataNdu. Bereken kesempaten si berharga enda banci imaknai kami sada kegeluhen si payo. I bas Kristus kami erpengarapen ras ertoto man Tuhan. Amin. Moria kekelengen kami, i bas paksa enda, Kata Dibata si menjadi palas perenungenta i bas kita ngikuti PA Morianta erpalasken Kitab Lukas pasal 10 ayat 25 seh ku bas ayat 37. Kata enda okiken kami man banta kerina. Sekali jadi reh sekalak guru agama Jahudi ncubai Yesus. Isungkunna Yesus nina, "O Guru, kai harus kubahan gelah kualoken kegeluhen si rasa lalap?" Erjabap Yesus nina, "Kai kin si tersurat i bas Pustaka Si Badia? Kai kin si iogendu i je?" Erjabap guru undang-undang e, "Kelengilah Tuhan Dibatandu, asa ukurndu, asa tendindu, dingen asa gegeh ras kepentarenndu lit. Bage pe kelengilah temanndu manusia bagi kam engkelengi badanndu." Ngaloi Yesus, "Payo jabapenndu e. Bahanlah bage gelah ialokenndu kegeluhen si rasa lalap." Tapi ate guru agama e pebujur-bujur bana, e maka nungkun ia man Yesus nina, "Ise kin temanku manusia?" Erjabap Yesus alu perumpaman nina, "Lit sekalak ngincuah i Jerusalem nari ku Jeriko. I tengah dalan jumpa ia ras pengerampuk, la saja barang-barang irampukna, tapi igudamina pe ia seh menem mate, jenari itadingkenna. Rembang mentas sekalak imam arah dalan e, kenca idahna kalak si enggo ampar e isilahkenna, jenari iteruskenna perdalanenna. Bage pe mentas ka sekalak Lewi, kenca idahna, nilah ka ia jenari iteruskenna perdalanenna. Jenari sekalak Samaria si mentas ka arah dalan e mekuah atena asum idahna kalak si ampar e. E maka ideherina jenari itamakenna minak ras anggur ku luka-lukana dingen ibalutina pe. Kenca bage iangkatna ku datas keldena, ibabana ku ingan penginapen guna itambari. Pepagina iberekenna dua duit pirak man si empu penginapen e janah nina, 'Tambari ia janah adi la bias enda kutambahi pagi asum aku reh mulihken.'" E maka nungkun Yesus man guru agama e nina, "Si apai nge iakapndu i bas si telu e jadi teman manusia man si irampuk e?" Erjabap guru undang-undang e, "Kalak si enggo nampati ia." Ngaloi Yesus, "Kam pe laweslah, janah bahanlah bage." Enda me Kata Dibata si menjadi palas perenungen guna kita ngikuti PA Morianta. Janah tema si ipeseh erpalasken kata enda, "Kam temanku." Syalom Moria, mejuah-juah man banta kerina. Kabar sukacita damai sejahtera si rehna i bas Dibata nari menjadi sumber kekuatan man banta untuk merealisasikan hidup orang yang percaya yang sebenarnya dalam pimpinan Tuhan menjadi milik kita dan wajib untuk boleh kita lakukan i bas kerina dampar kegeluhenta. Adi ngerana kita kerna teman, kita sebagai makhluk sosial si itepa Dibata, Tentu lit je sada kepentingan, kebutuhan si iperluken kita, e me kap, kita tidak bisa hidup tanpa orang lain yang bisa menolong kita, membantu kita, mensupport kita, dan lain sebagainya. Artinya, kehidupan manusia tinepa Dibata e labo ijadiken Dibata kita menjadi makhluk yang egois, tanpa memperdulikan orang lain, tapi hidup sebagai makhluk sosial yang saling membutuhkan, saling menyayangi, saling ketergantungan ras si debanna. I bas kita membutuhkan teman untuk berbagi rasa, berbagi canda, berbagi suka, berbagi duka, teman arih-arih, teman nuriken isi pusuhta ras si debanna, ini adalah salah satu sikap hidup secara alamiah si enggo enda itepa Dibata man banta kerina. E maka, kai si enggo ibereken Dibata sebagai makhluk sosial, jangan pernah kita melawan arus seolah-olah kita tidak butuh orang lain dalam kehidupan kita. E maka, i bas paksa enda, sebagai anak-anak Tuhan, sebagai Moria GBKP, si kin enda tetap mengandalkan kuasa Allah yang bekerja di dalam diri kita, si erbahanca mata imanta terbuka guna menyikapi kehidupan yang seutuhnya. Bagaimana kita menempatkan teman e i bas kegeluhenta? Apakah teman itu memiliki persyaratan dan kriteria dalam hidup kita? Tentu enda jadi sada persinget man banta erpalasken Kata Dibata si menjadi bahan PA Morianta enda. Kalau kita berbicara dari perikop kita, tentu i jenda lit guru agama Jahudi si reh njumpai Yesus. Kerehen guru agama Jahudi enda bukan untuk menimba ilmu dan pengetahuan agar dia memperoleh kehidupan yang kekal bersama Tuhan. Tapi kerehenna jumpa ras Yesus adalah untuk menguji Yesus, untuk menjebak Yesus dari pertanyaan demi pertanyaan si ipesehna. Berarti guru agama kalak Jahudi enda tidak mengenal Yesus seutuhnya, karena Yesus tanpa kita berbicara, dia tahu sebenarnya isi hati kita. Tapi guru agama Jahudi enda, motivasinya datang kepada Yesus selain untuk menguji kemampuan Yesus, dia juga untuk menunjukkan pebujur-bujur bana, seolah-olah dia adalah orang yang baik, kalak si sempurna, si meteh segala-galanya. Tapi motivasi guru agama Jahudi e, tentu Yesus sebagai Anak Allah, dia sudah lebih tahu apa yang akan disampaikan oleh guru agama Jahudi e man bana. Tapi Yesus dengan cerdik, dengan sangat berhikmat dan bijaksana, dia memberikan jawaban seturut dengan uga akap Dibata payo guna idalinken guru agama Jahudi e. Jadi arah penungkunen demi penungkunen, kai si isungkun guru agama Jahudi, situhuna ia ka bereken jawapen, me bage idah bas perikopta. Tapi i bas kerina jawapan yang diberikan Yesus, teridah je sada kesan bahwa guru agama Jahudi belum merasa puas terhadap jawapan Yesus. Sebab kai si tersurat i bas pustaka nina Yesus, guru agama Jahudi tahu apa yang tersurat. Tapi kenapa dia mesti harus bertanya? Me bage ia. E maka untuk memberikan jawaban yang tepat, rikutken kai kin si iperluken man kalak si nungkun man Yesus, e me guru agama Jahudi ndai, Yesus bereken jawaban dengan perumpamaan si ibenaken i bas ayat 30 seh ku bas ayat 36. Adi sinen i jenda perumpamaan si ibereken Yesus, kalak si kena rampok. Kalak si kena rampok e tentuna ia enggo ka irampok, tapi ia pe igudami, dipukul, disiksa, bahkan sampai mau mati. Banci sibayangken Moria uga kondisina. Kondisina tentu dari gambaran perumpamaan Yesus. Kita juga mendengar dan membaca kabar ini, pasti kita sudah bayangkan bagaimana kondisi orang yang kena rampok. La hanya ia kehilangan apa yang dia miliki, tapi fisiknya juga disiksa ataupun diganggu. Jadi i bas si enda mentas imam-imam. Ketika imam-imam mentas idahna kalak si kena rampok e, apa yang dia perbuat? Dia melihat dan membiarkan. Kenapa mesti dia biarkan? Bas imam-imam e tentuna lit aturen undang-undang ntah pe Taurat si mengikat ia. Ntah nandangi lawes ia ku rumah pertoton, la ka banci kuitna dareh, la banci ka ia bersentuhan ras mayat ras si debanna, erkiteken dia melihat tanpa ada rasa belas kasihan, tapi hidupnya diikat oleh undang-undang. E maka berikutna reh ka kalak Lewi si kin enda tahu sekali tentang undang-undang, menghafal undang-undang itu. Ketika dia melihat dan membiarkan dan dia berlalu melanjutkan pekerjaannya. Artina, baik imam ntah pe kalak Lewi i jenda, apa yang dia lihat tidak menyentuh dengan apa yang dia pahami. Idahna, ipahamina bahwa kerina si mengikat hidupnya itu tidak perlu menghiraukan kalak si kena rampuk ndai karena bisa melanggar undang-undang. Ipediatna. Tapi lit si peteluken si mentas i bas dalin e, e me kap kalak Samaria. Kalak Samaria tanpa berpikir jauh-jauh, dia melihat hatinya tergerak. Ketika hatinya tergerak, babana kalak si kena rampuk ndai ku penginapen, gelah banci ia nginap, banci irawat luka-lukana, dan bukan hanya itu yang dia lakukan, tapi memberikan jaminan dan biaya pengobatan. Ras pe biaya pengobatan e la terjeng ketika dia mengantar, dia jamin, tapi sampai sembuh jaminan itu dia berikan kepada orang yang sakit dan butuh perawatan. Kembali Yesus bertanya, "Ise akapndu jadi temanndu manusia i je?" Tentu secara logika kita pe disungkun sieteh pasti kalak Samaria. Jadi arah perikopta enda, Yesus menekankan kepada guru agama Jahudi ndai nina, "Erjabap guru undang-undang e kalak si enggo nampati ia." E maka ngaloi Yesus, "Kam pe laweslah, janah bahanlah bage." Kembali kita merenungkan perikop kita ini. Uga akapndu beratna resiko ketika kita menolong orang yang tidak kita kenal? Seh kal belinna resikona, apalagi dalam konteks kegeluhen si genduari. Ninta jangan coba-coba, ateta kari nampati kita dungna kicat, naka deba. Banyak pertimbangan yang dilakukan oleh manusia karena dia tidak mengenal yang dia tolong itu siapa. Sehingga pertimbangan e erbahanca kita tidak peduli terhadap orang lain. Tapi dari perumpamaan Tuhan Yesus enda, untuk memperoleh kehidupan yang kekal seperti penungkunen guru-guru agama Jahudi ndai man Yesus, salah sadana e me kap, jadilah teman man temanta manusia. Temanta manusia la seri kerina kemampuannya, la seri kerina gegehna. Temanta manusia erbage-bage kondisi kehidupannya yang terkadang membutuhkan kita, membutuhkan uluran tangan kita, membutuhkan hati kita, membutuhkan waktu kita untuk dapat meringankan bebannya. Kalak si kena rampuk ndai pe adi la lit kalak Samaria si mentas, mungkin hidupnya, adi secara logika kita mengatakan, mungkin bisa mati gitu loh. Tapi kerina enda perumpamaan si enggo irancang Yesus. Ketika kita butuh pertolongan dalam kehidupan, orang yang memiliki hati, hati yang sudah diperbaharui oleh Tuhan. Kegeluhenta genduari enda, labo erkiteken kita rajin ku gereja, rajin PA, otomatis kita ndatken kegeluhen si tuhu-tuhu. Tapi yang namanya kita itu berdampak iman kita dalam diri kita, terrealisasi dalam perbuatan kita kepada orang lain, terlebih-lebih nampati. E maka arah kata enda, tentuna kita kerina sebagai Moria GBKP, wujud iman si lit i bas kita tidak hanya secara rutinitas si lakoken i bas ku gereja ras PJJ ras PA. Tapi wujud iman itu terlihat dari nilai kemanusiaan kita untuk berdampak bagi orang lain, bagi kalak Samaria enda ndai. E maka kita pe, i bas menempatken dirita menjadi teman man kalak si deban, i bas kita membuka diri menjadi teman juga bagi orang lain, enda kerina salah sadana nehken kekelengen, ula rayo-ayo, ras erkedungenlah i bas ndahiken si mehuli i bas kegeluhenta. E maka arah kata enda terkhusus kita Moria, yang mungkin kita memiliki grup-grup bestie i bas kegeluhenta, seolah-olah teman e pe si pilih-pilihi, si kin siakap cocok maka banci jadi temanta. Ingat, Moria, kita pe labo cocok kel akap Dibata, tapi keleng atena kita. Kekelengenna enda erbanca la erdobahen ise pe kita i adep-adepen Tuhan. Misi Allah adalah misi keselamatan. Kasih Allah adalah pintu masuk untuk memperoleh keselamaten i bas kegeluhenta. Jadi ula kita sebagai manusia si enggo ikelengi Dibata, kita la ka bage perbahanenta nggeluh. Ula sijului Dibata, tapi rendahkanlah diri kita, buka diri kita. Berteman dengan banyak orang, semakin banyak hal dan kesempatan si erguna silakoken man kalak si deban, seh maka ermulia gelar Dibata i bas kecibal perbahanen ras pe persahabaten pertemanenta kerina. La terjeng teman tawa ngenca melala, tapi teman tawa, tangis, dalam segala hal, teman itu tetap ada bagi kita. Perbaharui hidup kita dalam kebenaran Tuhan yang selalu menolong kita dapat melakukan hal yang demikian. E maka i bas kita ngikuti PA Morianta lit je erbahan aksi, erbahan sada slogan kerna nilai kemanusiaan. Contohna lit i bas bimbingenta enda. Coba kari siikuti, karena kami percaya Moria-Moria GBKP, adi bas si e kita kerina banci ngelakokenca. Janah ikuti aksi enda, janah sipraktekken, silakoken. Selamat mengikuti PA Moria GBKP i bas minggu enda. Salam semangat Moriaku, salam keleng ate man bandu, kasih Tuhan tetap menyertai. Mari ras kita ertoto. La kami lupa ngataken bujur, Tuhan. Pimpindu kami, kelengi kami tetap, ajar kami, Bapa, gelah kami lebih paham tentang kebenaran ras pe nggeluh i bas kebenaran e. I bas Kristus kami ertoto. Amin.